laissant traîner les plis de sa robe neigeuse, sourit avec des pleurs et chante en grelottant. Or, les petits enfants, sous le rideau flottant, parlent bas, comme on fait dans une nuit obscure. Ils s'écoutent pensifs comme un lointain murmure. Ils tressaillent souvent, et à la claire voix d'or du timbre matinal qui frappe et frappe encore, son refrain métallique en son globe de verre, et la chambre est glacée. On voit traîner à terre, éparse autour des lits, des vêtements de deuil, l'âpre bise d'hiver qui se lamente au seuil. Souffle dans le logis son haletot morose. On sent dans tout cela qu'il manque quelque chose. Il n'est donc point de mère à ses petits enfants, de mère au vrai sourire, au regard triomphant. Elle a donc oublié, le soir seul et penché, d'exciter d'une flamme à la cendre arrachée, d'amonceler sur eux la laine et les tretons, avant de les quitter, en leur criant pardon. Elle n'a point prévu la froideur matinale, ni bien fermé le seuil à la bise hivernale. Le rêve maternel, c'est le tiède tapis, c'est le nid cotonneux et les enfants tapis. Comme de beaux oiseaux que balancent les branches, dorment leur doux sommeil plein de visions blanches. Et là, c'est comme un nid, sans plume, sans chaleur, où les petits ont froid, ne dorment pas, ont peur. Un nid que doit avoir glacé la bise amère. Votre cœur l'a compris, ces enfants sont sans mère. Plus de mère au logis, et le père est bien loin. Une vieille servante alors en a pris soin. Les petits sont tout seuls à la maison glacée, orphelins de 4 ans. Voilà quand leur pensée s'éveille par degrés, un souvenir riant. C'est comme un chapelet qu'on égrène en priant. Ah, quel beau matin que le matin des étrennes. Chacun pendant la nuit avait rêvé des siennes, dans quelques songes étranges, où l'on voyait Joujou, Pichou habillé d'or, étincelant Pichou, tourbillonner, danser en une danse sonore, puis fuir sous les rideaux, puis réapparaître encore. On s'éveillait matin, on se levait joyeux, la lèvre affriandée en se frottant les yeux. On allait les cheveux emmêlés sur la tête, les yeux tout rayonnants comme au grand jour de fête. Et les petits pieds nus effleurant le plancher, aux portes des parents tout doucement touchés. On entrait, puis alors on les souhaite, puis alors les souhaits en chemise, les baisers répétés et la gaieté permise. Ah, c'était si charmant, ces mots dits tant de fois, mais comme il est changé le logis d'autrefois, un grand feu pétillant clair dans la cheminée, toute la vieille chambre était illuminée, et les reflets vermeils sortis du grand foyer sur les meubles verts aimés à tournoyer. L'armoire était sans clé la grande armoire. On regardait souvent sa porte brune et noire. Sans clé, c'était étrange, on rêvait bien des fois au mystère dormant entre ses flancs de bois. Et l'on croyait ouïr au fond de la serrure, béant d'un bruit lointain, vagues et joyeux murmures. La chambre des parents est bien vide aujourd'hui, aucun reflet vermeil sous la porte n'a lui. Il n'est point de parents, de foyer, de clés prises. Partant, point de baiser, point de toute surprise. Oh, que le jour de l'an sera triste pour eux, et tout pensif, tandis que leurs grands yeux bleus, silencieusement, tombent une larme amère. Ils murmurent: quand donc reviendra notre mère?
voudriez aller voir qu'ils pleurent en dormant, tant leurs yeux sont gonflés et leur souffle pénible. Les tout petits enfants ont le cœur si sensible, mais l'ange des berceaux vient d'essuyer leurs yeux, et dans de lourds sommeils, mais d'un rêve joyeux, un rêve si joyeux que leurs lèvres mi-closes, souriantes, paraît murmurer quelque chose. Ils rêvent que, penchés sur leurs petits bras ronds, tout geste du réveil, ils avancent le front, et leur vague regard tout autour d'eux repose. Ils se croient endormis dans un paradis rose. Au foyer, plein d'éclairs, chante gaiement le feu. Par la fenêtre, on voit là-bas un beau ciel bleu. La nature s'éveille et des rayons s'enivrent. La terre demi-nue, heureuse de revivre, a des frissons de joie au baiser du soleil. Et dans le vieux logis, tout est tiède et vermeil, les sombres vêtements se jonchant plus la terre. La bise sous le seuil a fini par se taire. On dirait qu'une fée a passé dans cela. Les enfants tout joyeux ont jeté de cris là, près du lit maternel, sous un beau rayon rose. Là, sur le grand tapis, resplendit quelque chose. Ce sont des médaillons argentés, noirs et blancs, de la nacre éduchée aux reflets scintillants, des petits cadres noirs, des couronnes de verre, ayant trois mots gravés en or, à notre mère. Sensation. Par les soirs bleus d'été, j'irai dans les sentiers, picoté par les blés, fouler l'herbe menue. Rêveur, j'en sentirai la fraîcheur à mes pieds, je laisserai le vent baigner ma tête nue. Je ne parlerai pas, je ne penserai rien, mais l'amour infini me montera dans l'âme, et j'irai loin, bien loin comme un bohémien, par la nature, heureux comme avec une femme. Le forgeron, palais des Tuileries, vers le 10 août 1791. Le bras sur un marteau gigantesque, effrayant, d'ivresse et de grandeur, le front vaste riant, comme un clairon d'airain avec toute sa bouche, et prenant ce gros-là dans son regard farouche. Le forgeron parlait à Louis XVI un jour, que le peuple était là, se tordant tout autour, et sur les lambris d'or, traînant sa veste sale. Or le bon roi, debout sur son ventre, était pâle, pâle comme un vaincu qu'on prend pour le gibet, et soumis comme un chien, jamais ne regimbait, car ce maraud de forge aux énormes épaules lui disait de vieux mots et des choses si drôles que cela l'empoignait au front comme cela. Or, tu sais bien, monsieur, nous chantions tralala, et nous piquions les bœufs vers les sillons des autres. Le chanoine au soleil filait des patenôtres sur des chapelets clairs grenés de pièces d'or. Le seigneur à cheval passait sonnant du corps, et l'un avec la hare, l'autre avec la cravache, nous fouillait, hébétés comme les yeux de vache. Nos yeux ne pleuraient plus, nous allions, et quand nous avions mis le pays en sillon, quand nous avions laissé dans cette terre noire un peu de notre chair, nous avions un pourboire. On nous faisait flamber nos taudis dans la nuit, nos petits y faisaient un gâteau fort bien cuit. Or, je ne me plains pas, je te dis mes bêtises, c'est entre nous, j'admets que tu me contredises. Or, n'est-ce pas joyeux de voir, au mois de juin, dans les granges entrées, des voitures de foin? Énorme de sentir l'odeur de ce qui pousse
poussent, des vergers quand il pleut un peu de l'herbe rousse, de voir des blés, des épis pleins de grains, de penser que cela prépare bien du pain. Oh, plus fort, on dirait au fourneau qui s'allume, chanter joyeusement en martelant l'enclume. Si l'on était certain de pouvoir en prendre un peu, étant l'homme à la fin de ce que donne Dieu. Mais voilà, c'est toujours la même vieille histoire. Mais je sais maintenant, moi, je ne peux plus croire, quand j'ai deux bonnes mains, mon front et mon marteau, qu'un homme vienne là, dague sous le manteau, et me dise, mon gars, ensemence ma terre, que l'on arrive encore quand ce serait la guerre, me prendre mon garçon comme cela chez moi, moi, je serais un homme, et toi, tu seras roi. Tu me diras, je veux, tu vois bien, c'est stupide. Tu crois que j'aime voir ta baraque splendide, tes officiers dorés, tes 1000 chenapans, tes balsams bleu bâtard tournant comme des bancs. Ils sont remplis ton nid de l'odeur de nos filles et de petits billets pour nous mettre aux pastilles. Et nous dirions, c'est bien, les pauvres à genoux. Nous dorerions ton Louvre en donnant nos gros sous. Et tu te saoulerais, tu ferais belle fête, et ces messieurs riraient, les reins sur nos têtes. Non, c'est saleté la date de nos papas. Oh, le peuple n'est plus une putain. 3 pas. Et tous, nous avons mis la Bastille en poussière. Cette bête suait du sang par chaque pierre. Et c'était dégoûtant, la Bastille debout, avec ses murs lépreux qui nous racontaient tout, et toujours nous tenaient enfermés dans leur ombre. Citoyens, citoyens, c'était le passé sombre, qui croulait, qui râlait, quand nous prîmes la tour. Nous avions quelque chose au cœur comme l'amour. Nous avions embrassé nos fils sur nos poitrines, et comme des cheveux en soufflant des narines. Nous allions fiers et forts, et ça nous battait là. Nous marchions au soleil, front haut comme cela. Dans Paris, on venait devant nos vestes sales. Enfin, nous nous sentions hommes, nous étions pâles. Sire, nous étions sous de terribles espoirs. Et quand nous fûmes là, devant les donjons noirs, agitant nos clairons et nos feuilles de chêne, les piques à la main, nous n'eûmes pas de haine. Nous nous sentions si forts, nous voulions être tout. Et depuis ce jour-là, nous sommes comme fous. Le tas des ouvriers a monté dans la rue, et ces maudits s'en vont, foule toujours accrue, de sombres revenants, aux portes des Richards. Moi, je cours avec eux assommer les mouchards, et je vais dans Paris noir, marteau sur l'épaule, farouche à chaque coin balayant quelques drôles. Et si tu me riais au nez, je te tuerais. Puis, tu peux y compter, tu te feras les vrais, avec des hommes noirs qui prennent nos requêtes pour se les renvoyer comme des raquettes. Et tout bas les malins se disent qu'ils sont sots pour me donner des lois, coller des petits pots pleins de jolis décrets roses et de drogailles, s'amuser à couper proprement quelques tailles, puis se boucher le nez quand nous marchons près d'eux, nos doux représentants qui nous trouvent crasseux, pour ne rien redouter, rien que les ballonnettes, c'est très bien, loin de leur tabalière à sonnette. Nous en avons assez, là, de ces cerveaux plats, et de ces ventres, Dieu. Ah, ce sont les plats que tu nous sors, bourgeois, quand nous sommes féroces, quand nous brisons déjà les cèpes de nécros. Il le prend par le bras, arrache les velours. Des rideaux et lui montent en bas de larges cours. On fourmille, où se lave la foule épouvantable avec des bruits de houle, hurlant comme une chienne, hurlant comme une mère, avec ses bâtons forts et ses piques de fer.
des vieilles qui s'en vont pleurer sur le bonnet, parce qu'on leur a pris leur garçon, leur fille. C'est la crapule. Un homme était à la Bastille. Un autre était forçat, et tous deux citoyens, honnêtes, libérés. Ils sont comme des chiens, on les insulte alors. Ils ont là quelque chose qui leur fait mal. Allez, c'est terrible et c'est cause que sentant brisés, que se sentant damnés, ils sont là maintenant, hurlant sous votre nez. Crapule, là-dedans, là-dedans, ce sont des filles infâmes, parce que vous saviez que c'est faible les femmes, monseigneur de la cour, que ça veut toujours bien. Vous leur avez craché leur âme comme rien. Vos belles, aujourd'hui sont là, c'est la crapule. Oh, tous les malheureux, tous ceux dont le dos brûle, sous le soleil féroce, et qui font, qui dans ce travail-là sentent crever leur front. Chapeau bas, mes bourgeois, oh, ceux-là sont les hommes. Nous sommes ouvriers, sire, ouvriers nous sommes. Pour les grands temps nouveaux, où l'on foudra sa vol, où l'homme forgera du matin jusqu'au soir, chassé des grands effets, chasseur de grandes causes, où lentement vainqueur on domptera les choses, on montera surtout comme sur un cheval, aux splendides lueurs des forges, plus de mal, plus. Ce qu'on ne sait pas, c'est peut-être terrible, nous serons d'un marteau en main, passant au crime. Tout ce que nous savons, puis, frères en avant, nous faisons quelquefois ce grand rêve émouvant de vivre simplement, ardemment, sans rien dire, de mauvais travaillant, sous l'auguste sourire d'une femme qu'on aime avec un noble amour, et l'on travaillerait fièrement tout le jour, écoutant le devoir comme un clairon qui sonne, et l'on se sentirait très heureux, et personne, oh personne surtout, ne vous ferait pleurer. On aurait un fusil au-dessus du foyer. Oh, mais l'air est tout plein d'une odeur de bataille. Que te disais-je donc que je suis de la canaille? Il reste des mouchards et des accapareurs. Nous sommes libres, nous avons des terreurs. Où nous nous sentons grands, oh si grands tout à l'heure. Je parlais de devoir calme, d'une demeure. Regarde donc le ciel, c'est trop petit pour nous. Nous crèverions de chaud, nous serions à genoux. Regarde donc le ciel. Je rentre dans la foule, dans la grande canaille effroyable qui roule. Sire, des vieux canons sur les salles pavées. Oh, quand nous serions morts, nous les aurions lavés. Et si devant nos cris, devant notre vengeance, les pattes du vieux roi mort doré sur la France poussaient leur régiment en habit de cale, eh bien, n'est-ce pas, vous tous, merde à ces chiens-là? Il reprit son marteau sur l'épaule, la foule, près de cet homme-là, se sentait l'âme saoule, et, dans la grande cour, dans les appartements, où Paris a le thé avec des hurlements, un frisson secoua l'immense populace, alors de sa main large et superbe de grâce, bien que le roi ventru suât, le forgeron terrible lui jeta le bonnet rouge au front. Tête de faune, dans la feuillée écrin vert taché d'or, dans la feuillée incertaine et fleurie,